מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף כ"א עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף כ' עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. מ'וועט אנהייבן ביי די צווייטע פינטלעך. איתמר האבן געלערנט אין א ברייתא, ביאת כהן גדול באלמנה. וואס איז ווען א כהן גדול זאל גיין בועל זיין א פרוי, דאס הייסט ער גייט מאכן יבום מיט זי, וואס וועט זיין די הלכה אין אזא סארט פאל? און לאמיר אביסל בעסער אנקוקן די מעשה, שפעטער וועט מען קלאר פארשטיין וואס די שאלה דא איז געווען. ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, איינער די כהן הדיוט, איינער די כהן גדול. כהן הדיוט האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, איז אבער געשטארבן אן א קינדער. פאלן די צוויי פרויען יעצט צום כהן גדול. יעצט מיר ווייסן די כהן גדול האט א איסור, האט א לאו, ער קען נישט נעמען נישט די פרוי נישט די אנדערע פרוי, ביידע ווערן אנגערעכנט ווי אלמנות, און אויב אזוי אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום. און מען זאגט אים רב כהן גדול, גיי מאכן חליצה, יבום דאס מעגסטו נישט מאכן. איז ער אבער געגאנגען, האט אבער יא געמאכט יבום, האט גענומען איינע פון די פרויען און האט געמאכט יבום. די שאלה איז יעצט, די יבום וואס האט דא געמאכט, איז ער בתורת יבום, און פון דעם ווייס איך טאקע אז ער האט פאלש געטון, אבער למעשה האט יעצט געפטר'ט די צוויי פרויען, אדער זאג איך ניין, דו ביסט בכלל נישט בתורת יבום. אז דו קומסט בכלל נישט אין באטראכט צו מאכן יבום, און וואס דו האסט דא געטון איז פשוט אן עבירה, אבער דו ביסט נאך אלץ גיין מסדר זיין די צוויי פרויען, איז גיי מיר מאכן חליצה. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן ס'א מחלוקת. רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר אינו פוטרת צרתה, איינער געהאלטן די גאנצע יבום איז גארנישט ווערט, נישט פאר די פרוי וואס האט מייבם געווען, נישט פאר די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן ער מוז דא גיין מאכן חליצה. וחד אמר פוטרת צרתה, און איינער האלט ניין, אין הכי נמי זאלסטו וויסן ער איז נישט קיין בר חיובא, דאס הייסט באמת האט טאקע פאלש דא געטון, ער וואלט טאקע נישט געדארפט מאכן יבום, אבער נישט אויף אזוי ווייט אז ער האט גארנישט געטון, ער האט געטון, און מיט דעם זאלסטו וויסן האט ער געפטר'ט די צרה, און למעשה די case דא איז אינגאנצן פארמאכט. און אויף דעם זאגט די גמרא, פאר מ'וועט אריינגיין דא אין די מחלוקת, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, באלמנה מן הנישואין כולי עלמא לא פליגי דלא פטרה. ווי מיר ווייסן דאך, באמת איז דא צוויי סארטן אלמנות וואס קענען פאלן צו א כהן גדול. ס'קען זיין א פרוי וואס איז געפאלן צום כהן גדול ווייל זי איז געווען דעם ברודער'ס געהעריגע פרוי, דער כהן הדיוט האט שוין חתונה געהאט מיט זי, האט שוין געוואוינט מיט זי, אלעס געהעריג און נארמאל, און יעצט איז זי געפאלן צום כהן גדול. אדער קען זיך רעדן פון א פרוי וואס די כהן הדיוט האט נאר מקדש געווען, ס'איז נאר געווען דא אירוסין, זי האט שוין באטראכט ווי זיין פרוי, אבער זי נאך נישט בועל געווען, און יעצט פאלט זי צום כהן גדול. וועסטו פרעגן למאי נפקא מינה? תירוץ איז זייער פשוט. אויב פאלט זי צום כהן גדול מן הנישואין, האט די פרוי אויף זיך צוויי פראבלעמען. די ערשטע פראבלעם איז, זי איז אלמנה. די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, ער טאר נישט נעמען קיין אלמנה, א לאו פאר כהן גדול, דו טארסט נישט נעמען קיין אלמנה. נאך א זאך זאגט מיר די תורה, אן עשה אז דו מוזט גיין נעמען א בתולה. נו, א חתונה געהאטע פרוי איז דאך נישט קיין בתולה. און פאר דעם האב איך יעצט דא צוויי פראבלעמען מיט די פרויען. יעצט אין הכי נמי פון איין זייט וועסטו מיר קומען טענה'ן, אה, איין מינוט, עשה, ס'איז דא עשה, די עשה פון מאכן יבום, און די עשה זאל דוחה זיין יעדע פראבלעם וואס איז דא דא. אויף דעם דאס איז קלאר, אויב די פרוי איז א חתונה געהאטע פרוי, איז דאס נישט נאר עשה אקעגן א לא תעשה, גיי נישט נעמען אלמנה. ס'איז אן עשה פון מאכן יבום, קעגן א לא תעשה פון נעמען אלמנה, plus נאך אן עשה אויכעט, פון נעמען א בתולה. און דאס ווייסט מען דאך קלאר אז די עשה איז נישט גענוג שטארק צו גיין אוועקשטופן עשה מיט א לא תעשה. און פון דעם זאגט די גמרא, באלמנה מן הנישואין כולי עלמא לא פליגי דלא פטרה. אין אזא סארט פאל ווען זי איז געווען א נשואה, און יעצט די כהן גדול שטייט דא אן עשה פון מאכן יבום קעגן אן עשה מיט א לא תעשה, איז דאס אוודאי דאס ארבעט נישט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, דער יבום וואס האט דא געמאכט, איז ער פשוט עובר געווען אויף א עבירה. ער איז בכלל נישט קיין בר חיובא, יבום קומט בכלל נישט אין באטראכט פאר דיך. און פאר דעם כולי עלמא לא פליגי דלא פטרה, האלט יעדער איינער די גאנצע יבום דו האסט דא געמאכט, איז נישט ווערט נישט פאר זי, נישט פאר די צרה. פארוואס דאין עשה דוחה לא תעשה ועשה. און דאס איז נישט דא געווען א מחלוקת אין די ברייתא. ווען די ברייתא ברענגט אונז א מחלוקת כי פליגי, דאס איז באלמנה מן האירוסין. די אלמנה מן האירוסין, דאס הייסט זי איז נאר געווען אירוסין מיטן ברודער, דער כהן הדיוט האט נאר מארס געווען א פרוי, פאר דעם זי איז יעצט אלמנה, אבער א בתולה איז זי יא נאך. קומט דאך אויס, האב איך יעצט אן עשה פון מאכן יבום, אקעגן א לא תעשה, גיי נישט נעמען א אלמנה. און אויף דעם יעצט דא האב איך די מחלוקת. מאן דאמר פוטרת, די מאן דאמר וואס האט געהאלטן ער וואלט טאקע געדארפט מאכן חליצה, וואלט נישט געדארפט מאכן יבום, האט ער אבער יא געמאכט יבום, פטר'ט דאס, פארוואס? ווייל אתי עשה ודוחה לא תעשה. די עשה איז דוחה דעם לא תעשה. איך ווייס נארמאלע רבנים האבן געמאכט א גזירה גיי נישט טון אזא סארט זאך, גיי נישט מאכן יבום, ווי מ'האט שוין פריער געלערנט, אטו די צווייטע ביאה, אין הכי נמי, אבער למעשה ער איז באטראכט, ער איז א חלק פון יבום, און האט ער יעצט געמאכט, זאלסטו וויסן, האט ער טאקע געפטר'ט. און מאן דאמר אינו פוטרת, דער מאן וואס האט געהאלטן ניין, ס'פטר'ט נישט, האט ער געהאלטן לא אתי עשה ודוחה לא תעשה. זאלסטו וויסן אין דעם פאל קען נישט קומען די עשה פון יבום און גיין דוחה זיין דעם לא תעשה. פארוואס? ווייל כיוון דאפשר בחליצה. טענה'ט ער, ווען זאג איך די עשה איז גענוג שטארק אוועקצושטופן די לא תעשה, גיי נישט נעמען די אלמנה, דאס איז נאר ווען די עשה צו גיין מסדר זיין די פרוי איז נאר דא איין וועג דאס צו טון, יבום. זאגט okay עשה דוחה לא תעשה. אבער דא היות צו מסדר זיין די פרוי איז דאך אויך דא א צווייטע וועג דורך חליצה. אה חליצה איז דאך א וועג וואס דו קענסט מסדר זיין, אויב אזוי ווער לאזט דיך גיין מאכן מיט יבום? האסט יא געמאכט יבום? האט ער געהאלטן ס'איז גארנישט ווערט. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא איין מינוט, מיתיבי, דו וועסט מיר יעצט קומען טענה'ן, די עשה איז נישט גענוג שטארק אויב ס'איז דא א צווייטע וועג וואס איך קען מסדר זיין די מעשה אנע גיין עובר זיין, פרעג איך דיר איין מינוט, מיתיבי, די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר ביי יבום, ואם בעל קנו, אין אזא סארט פאל וואס ס'איז דא עובר געווען אויף א לאו, אבער למעשה האט ער יא געמאכט יבום, און איך ווייס ס'איז דא באמת א צווייטע וועג פון חליצה, איז ער אבער יא געגאנגען מיט יבום, זאגט די ברייתא זייער קלאר זאלסטו וויסן קני, פיין, האט ער עובר געווען, למעשה עשה דוחה לא תעשה, ער איז א בר חיובא, תורת יבום קומט יא אין באטראכט פאר אים, און פאר דעם זאלסטו וויסן קני. זעה איך דאך קלאר די ברייתא געהאלטן, אפילו עס איז דא א צווייטע מהלך ווי איך קען עס מסדר זיין, אפילו איך וואלט טאקע געקענט גיין מאכן חליצה, האסטו אבער נישט געמאכט, האסטו געמאכט יבום, זאלסט עס וויסן האסטו קונה געווען. און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא זאלסטו וויסן, פרעגט דאס טאקע אפ דער מאן דאמר. דאס הייסט דער מאן דאמר וואס האט דא געהאלטן, די מינוט וואס איך האב א צווייטע וועג עס צו מסדר זיין, זאג איך נישט עשה דוחה לא תעשה. פון די ברייתא זעה איך די ברייתא האט נישט אנגענומען אזא סארט מהלך, און פון דעם תיובתא זאלסטו וויסן איז דאס קלאר אפגעפרעגט, און פון דעם זאג איך דיר ווען דער כהן גדול גייט יעצט מאכן יבום, האט שוין געמאכט יבום, בעבירה, זאלסטו וויסן אבער דאך פטר'ט עס די אנדערע פרוי. נאר די גמרא טענה'ט איינמאל נישט צוגעקומען צו דעם, לימא תהוי נמי תיובתא דריש לקיש. מען האט דאך געהאט געברענגט ריש לקיש דף כ עמוד ב', כמעט גאנץ אונטן האבן מיר געהאט דארט ריש לקיש, וואס ריש לקיש זאגט אונז, כל מקום שאתה מוצא עשה ולא תעשה, יעדעס מאל ווען איך האב א עשה מיט א לא תעשה, אם אתה יכול לקיים שניהם, אויב דו האסט א צווייטע וועג ארויס פון די גאנצע מעשה, דו קענסט מקיים זיין דעם עשה, קענסט מקיים זיין די לא תעשה, ווי למשל ביי אונז, איך גיי נישט מאכן יבום, איך גיי מאכן חליצה, מיט דעם האב איך אויך מסדר געווען דעם ענין, מוטב דעמאלס איז טאקע זייער גוט, ואם לאו, דעמאלס יבא עשה וידחה לא תעשה. לכאורה האלט ריש לקיש זייער קלאר אז ווען ס'איז דא א option און אנדערע, ווי למשל חליצה, גיי מאך חליצה, גיי נישט מאך יבום, און איך זאג נישט אז עשה דוחה לא תעשה. איין מינוט, פון דא זעה איך דאך קלאר אז אם קני, און אז אויב האבן זיי יא געטון, און בעל איז קני. לכאורה פרעגט עס נישט אפ אויך ריש לקיש. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך ריש לקיש, כי אמינא אנא, היכא דמקיימא מצוה, אבל הכא, חליצה במקום יבום, לאו מצוה היא. זאגט ריש לקיש באמת א זאך וואס מ'האט שוין דערמאנט, ווען זאג איך מיין זאך? ווען זאג איך מיין דין? גיי נישט מאכן א עשה אויב דו האסט א צווייטע וועג, דאס איז נאר אויב האסטו ממש א צווייטע וועג וואס איז פונקט אזוי גוט ווי דעם ערשטן וועג. דא מיין option איז אדער גיי איך מאכן יבום אדער גיי איך מאכן חליצה. ווילסטו מיר זאגן עה גיי מאך חליצה ווייל דורך דעם בין איך נישט עובר דעם לא תעשה? ניין ניין ניין, זאגט ריש לקיש, אין דעם פאל בין איך אויך נישט מסכים. אין דעם פאל זאג איך אויך זאלסטו וויסן די עשה איז נישט די זעלבע. ווען איך האב צוויי מאל די זעלבע זאך, איך האב יבום און נאך א צווייטע זאך וואס איז געווען פונקט אזוי גוט ווי יבום, וואלט איך געזאגט ווייסט וואס גיי מאך דעם צווייטע הלך מאך נישט קיין יבום. נאר דא ווען דו וועסט מיר צוזאמשטעלן יבום מיט חליצה, זאג איך דיר ניין, לכתחילה די תורה פאר זאלסט גיין מאכן יבום. אז דו גייסט נישט מאכן יבום, דו ווילסט נישט מאכן, פיין, וועל איך דיר געבן א בדיעבד'יגע מצב גיין פאר חליצה. און פאר דעם האלט איך אויכעט, זאלסטו וויסן באמת וואס דו דארפסט טון איז, גיי מאכן יבום. אויב קענסטו עס נישט מאכן, פיין, דעמאלטס וועסטו גיין. און פאר דעם וויבאלד דו זיצט בכלל נישט אויפן זעלבע level, האלט איך אויך זאלסטו וויסן די כהן גדול, אין הכי נמי וועט עובר זיין, אבער זאלסטו וויסן ער איז נאך א חלק פון תורת יבום. איי גייט נאך חליצה, בכלל ס'איז נישט באטראכט, ס'איז נישט די זעלבע level. און פון דעם האלט איך אויך זאלסטו וויסן, ער איז א חלק פון יבום, און פון דעם וואלט ער געמאכט יבום זאלסטו וויסן, איז ער טאקע דורך דעם פטר'ט די צוויי פרויען. און פון דעם זאגט ריש לקיש, מיך פרעגט עס גארנישט אפ, איך זאג נאר אין א צווייטע פאל וואס דו האסט ממש צוויי equivalent, גיי פאר די אנדערע equivalent, אבער אין אונזער פאל חליצה מיט יבום איז דאס נישט קיין צוויי equivalents, און פון דעם געזונטהייט, אז דו האסט שוין געטון יבום, זאלסטו וויסן האט דאס געפטר'ט, און מיט דעם האסטו געפטר'ט ביידע פרויען, מען דארף נישט גיין טון נאכאמאל עפעס. איז דאס א לכתחילה? ניין, מ'האט שוין פריער געזאגט אז ס'קען דאך, איך האב די פראבלעם, גזירת חכמים, אז די ערשטע ביאה איז טאקע גוט, די צווייטע נישט, און וועגן דעם האט מען גוזר געווען מ'זאל לכתחילה גיין מאכן חליצה. אבער בתורת יבום איז נאכאלץ, און פון דעם זאלסטו וויסן, דורך די יבום האסטו טאקע געפטר'ט, און די אנדערע מאן דאמר איז טאקע תיובתא. אמר רבא זאגט אונז רבא, רמז לשניות מן התורה מנין. די משנה האט דערמאנט אזא ווארט איסור מצוה, האט מען געזאגט דאס מיינט צו זאגן אז חכמים האבן צוגעלייגט, כ'ווייס ס'איז דא א גאנצע ליסט פון עריות וואס שטייט אין די תורה, זענען געקומען רבנן זיי האבן צוגעלייגט שניות, נאך זאכן, נאך גדרים. אויף דעם וויל איך האבן עפעס א רמז, ווי זעה איך די תורה איז דא מרמז, ס'איז דא אזא מושג טאקע מ'גייט צולייגן נאך עריות. און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, שנאמר אין תורה שטייט כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ. די תורה באווארנט דיך, זאלסט וויסן כ'וועל דיר געבן א גאנצע ליסט פון עריות, גיי דאס נישט טון, כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ. וואס איז די לשון האל? תירוץ איז די ווארט האל מיינט שווערע חומר'דיגע עבירות וואס זיי האבן געטון, די שרעקליכע עריות, דאס האבן זיי געטון. און אויף דעם זאגט ער, האל מיינט קשות, מכלל דאיכא רכות, זעסטו דא עפעס א מדריגה וואס איז שוואכער ווי דאס, דאס זענען רכות. נישט זאגן אז זיי זענען מותר, נאר זיי זענען נאר מדרבנן, נאר מדרבנן לאמיר דאס רופן, און דאס זענען די שניות, זעסטו, ומאי ניהו, שניות, דאס זענען דרבנן'דיגע שניות, זעסטו די תורה שוין מרמז, דא איז א מושג ווי דרבנן'דיגע עריות. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, ומאי משמע דהאל לישנא דקשה היא? ווער האט דיך בכלל געזאגט א לשון פון האל מיינט טאקע א שווערע זאך? אויף דעם זאגט ער דכתיב, שטייט דארט ביי נבוכדנצר, ווען ער האט אראפגענומען די ערשטע אידן פון גלות אריין, שטייט דארט אין פסוק, ואת אילי הארץ לקח, די שטארקע די פירערס פונעם לאנד, דאס האט ער מיט זיך אראפגענומען. זעה איך דאס זענען די קשות, די שווערע, דאס האט ער ערשט גענומען. און פון דעם פארשטיי איך ווען די תורה זאגט מיר כי את כל התועבות האל, רעדט מען דא די שווערע עבירות, אבער די דאך די תורה דיר מרמז, זאלסטו וויסן ס'איז דא שוואכערע פון דאס, און דאס זענען די שניות מדרבנן. נאר די גמרא וויל אפשר קלערן, לימא פליגא דרבי לוי, לכאורה איין מינוט קריגט ער זיך מיט רבי לוי, דאמר רבי לוי, רבי לוי האט געזאגט, קשה עונשין של מידות יותר מעונשין של עריות. דער מענטש וואס שפילט זיך ארום מיט מידות, האט א וואגשאל, פון איין זייט לייגט ער די פראדוקט, פון די אנדערע זייט לייגט ער די שטיינער, און ער שפילט זיך ארום מיט זיי, מאכט עס אביסל שווערער, מאכט עס אביסל לייכטער, דורך דעם שפילט ער אויס און נארט אויס די מענטשן. זאלסטו וויסן, זיין עונש איז מער ווי דאס. פארוואס? ווייל ער זאגט אזוי, שזה נאמר בהן אל, ווייל ביי עריות האבן מיר געזען די לשון אל, דאס מיינט נישט אזא שטארקע זאך, נאר וזה נאמר בהן אלה. און ביי מידות שטייט כי תועבת ה' אלוקיך כל עושה האלה. אלה מיינט אסאך א שטארקערע לשון, דאס מיינט א שטארקע לשון. און פון דעם קלערט די גמרא איין מינוט, דו נוצט א ווארט אלה וואס איז טאקע זייער ענליך, אבער ניין, אלה דאס מיינט קשות. איז לכאורה איין מינוט קריגט ער זיך מיט רבי לוי. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, אלה איז קשה. ווען די תורה זאגט אונז ביי עריות כי את כל התועבות האל, אלה מיינט קשות, און אין דעם איז די תורה דיר מרמז זאלסטו וויסן, ס'איז דא שוואכערע פון דאס, דאס איז די שניות מדרבנן. און שפעטער איז דא נאך עפעס, ואלה, דאס איז קשה מאל, די לשון אלה איז נאך מער פון דאס, און דאס איז טאקע מידות. אויף דעם פרעגט די גמרא, גבי עריות נמי הא כתיב אלה, אז דו זאגסט מיר די לשון אלה איז שטערקער, אז דו קוקסט ביים ביי עריות, זע איך אויך דארטן די לשון פון אלה, ווי די תורה זאגט אונז, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. איז לכאורה איין מינוט, ביי עריות נוצט די תורה אויך אזא סארט לשון. אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, ההוא לאמעוטי מידות מכרת. דארטן, דאס נישט אלה מיינט אלס שווערקייט, די תורה מיינט דיר נאר אויפצוציילן, נאכדעם וואס איך האב דיר געברענגט א גאנצע ליסט, זאלסטו וויסן כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה פון די גאנצע ליסט וואס איך האב דיר געברענגט, אויף זיי גייסטו באקומען כרת. לאפוקי אבער אויסצושפארן זאלסטו וויסן, אויף זיי, אבער נישט אויף מידות, ווייל ביי מידות, איינער וואס שפילט ארום מיט זיינע מידות, קיין כרת איז נישט דא אויף דעם. דאן פרעגט די גמרא אויב אזוי אלא מאי חומרייהו, אויב זאגסטו מיר ביי כרת איז נישט דא דארטן איינער וואס שפילט ארום מיט זיינע מידות, אויב אזוי וואס איז זייערע חומרא אז די תורה רופט עס אן עפעס נאך מער חמור'דיג? די תירוץ איז, הני אפשר בתשובה, הני לא אפשר בתשובה. ווען דו שפילסט זיך ארום מיט עריות, אוודאי איז עס א געפערליכע עוולה, א געפערליכע עבירה, נאר דער מענטש קען מאכן תשובה, ס'איז בינו לבין קונו. רש"י זאגט ווילאנג ס'איז נישט דא קיין ממזר, אנדערע ווילן זאגן אפילו ס'איז שוין יא דא א ממזר, דאס איז א זאך בינו לבין קונו. די פרוי וואס האט פאלש גענומען, זי זאל ער אפלאזן, חס ושלום נישט נאכמאל צוריקגיין, נישט נאכמאל פאלן, אבער קען עס מסדר זיין מיט תשובה. ווען דו האסט אויסגענארט א גאנצע שטאט, ווי קענסטו האלטן חשבון? פון דעם האב איך יא גענומען, פון דעם האב איך נישט גענומען, וויפיל איך האב גענומען, וועם האב איך אויסגעשפילט? נישט קיין שום וועג צו קענען מסדר זיין, נישט קיין שום וועג אויף צוריקצוצאלן. און רש"י דערמאנט שוין אפילו יא ס'איז דא א תקנה מ'זאל מאכן זאכן פון די ציבור, צוריקגעבן פאר די גאנצע עולם, ס'איז פיין און וואויל, אבער צוריקגעבן פאר יעדעם פערזענליך קענסטו דאך נישט. און פון דעם זאלסטו וויסן איז קשות, געב אכטונג וואס דו טוסט, ווייל דו האסט אויסגעשפילט מענטשן, זאלסטו וויסן שפעטער צוריקגיין, וועם האב איך גענומען וואס ווען, איז אוממעגליך, און פון דעם זאלסטו וויסן עסט נישט קענען געהעריג תשובה מאכן. איז דאס יעצט געווען די ערשטע מהלך, ווי ווייס איך אז ס'איז דא אזא מושג ווי שניות דרבנן? רב יהודה אמר רב יהודה גייט מיט נאך א מהלך און ער זאגט מהכא, איך וועל דיר ברענגען א פסוק, די פסוק אין קהלת זאגט אונז, ואזן וככר תכן משלם הרבה. דאס רעדט זיך אויף שלמה המלך ווי די פסוק הייבט אן פון אנהייב, ויוסף שהיה קהלת חכם עוד, לימד דעת את העם, יעצט ואיזין וכיכר תיקן משלם הרבה, און אויף דעם טייטשט ער וואס דאס מיינט, ואמר עולא זאגט עולא אמר רבי אלעזר, קודם שבא שלמה היתה תורה דומה לכפיפה שאין לה אזניים, פאר שלמה המלך איז געקומען, פאר געמאכט זיינע תקנות, איז די תורה געווען אזוי ווי א סל, אזוי ווי א basket, אן קיין הענטלעך. א basket אן הענטלעך איז זייער שווער צו האלטן, און ס'איז זייער לייכט אראפצופאלן. ביז שלמה געקומען עד שבא שלמה ועשה להם אזניים, דורך דעם וואס שלמה געמאכט זיינע תקנות, שניים לעריות, עירוב פאר שבת, נטילת ידיים פאר קודש, דאס איז אלעס געווען זאכן זענען מער הענטלעך פאר די תורה, אז דו גייסט האלטן די תורה נאר די bare minimum עט עס פאלן, אז דו גייסט צולייגן, עס איז פארברייטערן, עס איז צולייגן, אה, יעצט האסטו הענטלעך, יעצט קען איך עס אנכאפן, און דורך דעם וועל איך נישט פאלן, איז דאס ווייטער נאך איינע פון די סארט זאכן, שניות לעריות, פארוואס? כדי זאלסט נישט אפלאזן די תורה, די תורה זאל נישט אראפפאלן חס ושלום, זאלסט נישט עובר זיין די אלע איסורים. א דריטע מהלך, רבי אושעיא אמר מהכא, די פסוק זאגט אונז, פרעהו אל תעבור בו, שתה מעליו ועבור. פרעהו איז כאילו גדל פרע, כאילו פארגרעסער עס, פארגרעסער די איסורים, די תורה לייגט טאקע איסורים אבער פארגרעסער די איסורים, מאך זיי ברייטער, פארוואס כדי אל תעבור בו, דורך דעם וואס דו פארגרעסערסט עס, דורך דעם וועסטו ווייטער שטיין דערפון, עסט נישט עובר זיין, דורך דעם דורך דעם שתה מעליו ועבור, דורך דעם וועסטו אפנייגן פון דעם, און וועסט אוועקגיין פון עבירות, און דורך דעם וועסטו אכטונג געבן און עסט נישט פאלן. אמר רב אשי זאגט רב אשי, משל דרבי אושעיא למה הדבר דומה, לאמיר דיר געבן א שטיקל משל אביסל בעסער צו פארשטיין. לאדם משמר פרדס, א מענטש וואס גיבט אכטונג אויף א פרדס, א גרויסע פעלד, ס'וואקסט דארטן, משמר מבחוץ, אז ער שטייט פון אינדרויסן, ער מאכט זיכער קיינער קומט נישט אריין דורכן טיר, איז כאילו משתמר, איז דעמאלטס די גאנצע פעלד, אלעס ווערט משתמר, די שומר שטייט דארטן, קיינער קען נישט אריינקומען. אבער משמר מבפנים, אז די שומר שטייט נאר אינעווייניג, מען קען אריינקומען, נאר שפעטער באגעבן דעם שומר, פיין, שלפניו משתמר, טאקע ממש פארן שומר, דאס איז טאקע משתמר, אבער שלאחריו אינו משתמר, אבער זאכן וואס ליגן פון אונטער אים, זאכן וואס ער קען נישט קאנטראלירן, ווייל ער קאנטראלירט נישט דעם אריינקומען, אזוי אויב אזוי, דארטן וועט נישט משתמר זיין. און די זעלבע זאך די תורה אויך, דו גייסט נעמען די תורה, גייסט נאר האלטן די bare minimum, יא, אפשר לפניו איז משתמר, אבער ארום און ארום זאכן וועלן פאלן. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין, והדר רב אשי בדיתי, באמת איז א טעות, ווייל התם שלפניו מיהא משתמר. ביי די פאלעס קען איך כאטשיג זאגן, פיין, די שומר שטייט דא, און איך נאמען האט נישט קיין full control, אבער זאכן וואס זענען פאר אים דאס קען איך כאטשיג יא משתמש זיין. אבער הכא אי לאו שניות פגע בערווה גופא. דא ביי עריות זאלסטו וויסן, ווען איך זאל דיר נישט מאכן די שניות, איך זאל דיר נישט לייגן דעם גדר פון פארדעם, איך זאל נישט שטעלן דעם שומר אינדערויסן, זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו אריינקומט, עסטו גלייך פאלן. און פון דעם זאלסטו וויסן די משל וואס ס'געט דא, ביים פרדס כאטשיג עפעס וועט יא ווערן משומר. דא ניין פעלט עס אויס צו מאכן שניות, ווייל ווען נישט פאר די שניות, די מינוט קומסטו אריין אין פעלד, ביסט שוין אנגערירט ערגעץ נאנט צו די ערווה, זאלסטו וויסן גלייך עסטו פאלן, פון דעם האט ער געטענה'ט די משל, דאס איז נישט קיין גוטע משל. די גמרא געבט נאך א פערדע מהלך, רב כהנא אמר מהכא, די תורה הייסט אונז ושמרתם את משמרתי, וואס מיינט דאס? עשו משמרת למשמרתי, די תורה אליינס פארלאנגט עס, די גייען מאכן משמרת, גייען מאכן סייגס, גייען מאכן א גדרים, די דאס דאס הייס איך, דאס בעט איך פון חכמים זאלן עס מאכן. נאר אמר לאביי, טענה'ט אביי לרב יוסף, הא דאורייתא היא, אויב פשט לערנסט אריין אין די תורה, די תורה אליינס פארלאנגט עס, גיי מאכן גדרים, אויב אזוי פשט איז די גדר וואס חכמים האבן צוגעלייגט, די שניות, וואס דאס חלץ נאר מ'זאל נישט צוקומען צו פאלן, הייסט עס א דאורייתא ווייל די תורה האט דאס געהייסן צו מאכן. זאגט ער ניין, דאורייתא פירשו רבנן, די תורה האט נאר געהייסן צו מאכן די משמר, זאלסטו עפעס גיין מאכן, וואס דו זאלסט מאכן, אה דאס לאז איך פאר חכמים. און פון דעם פשט זייער טייטש, דאס מאכט נישט קיין דאורייתא. פרעגט ער ניין, וואס עפעס, כל התורה נמי פירשו רבנן, די גאנצע תורה, האבן דאך רבנן גענומען די תורה, איך זעה דא א פסוק, וויאזוי פארשטייסטו דאס, די רבנן האבן אריינגעלערנט מיט די י"ג מידות, אנדערע וועגן וואס די תורה דארף מען דרש'נען, כלל ופרט וכלל, די אלע סארט סארט זאכן, דורך דעם קום איך צו צום פשט וואס די תורה מיינט. איז אויב די תורה הייסט מיר דא אויכעט, זאלסטו וויסן, גיי מאכן א סייג, אפילו די תורה האט נישט קלאר געזאגט, אויב די תורה הייסט עס קלאר, אזוי ווי יעדע לימוד וואס קומט ארויס דורך די י"ג מידות איז דאס דאורייתא, אויב אזוי דאס וואלט אויך געדארפט זיין דאורייתא, קומט אויס נישטא קיין שניות דרבנן. אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין. לאמיר נאכאמאל אנהייבן. אלא מדרבנן. באמת זאלסטו וויסן אלע שניות איז טאקע נאר מדרבנן. רבנן האבן עס גוזר געווען נישט ווייל עס איז געווען א ציווי מן התורה צו גיין גוזר זיין. רבנן פשוט געוואלט מען זאל נישט פאלן. וקא אסמכתא בעלמא, האבן זיי געזוכט ווי זעה איך אזא מושג, ווי זעה איך די תורה אליינס פארלאנגט עס אז מיר זאלן מאכן, אה, אסמכתא האב איך דיר געטראפן, ווי די תורה זאגט אונז ושמרתם את משמרתי, אבער צו זאגן דאס אלעס זענען דאורייתא, אוודאי נישט, ס'דא דאורייתא'דיגע עריות, און שפעטער האסטו אויכעט דרבנן'דיגע עריות, וואס דאס זענען די שניות לעריות. איז נאכדעם וואס מ'האט יעצט געברענגט ס'איז דא אזא מושג ווי שניות, איז די גמרא מסביר, תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא וואס איז מסביר מה הם שניות, וואס באמת, ווער זענען די שניות? און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. לאמיר נעמען אונזער center point, די גדליה. יעדער איינער ווייסט, ארום גדליה איז דא עטליכע ערוות. זאל זיין זיין מאמע, זאל זיין זיין שניה, פון אלע זייטן ארום און ארום איז דא עריות וואס זיי זענען אסור מדאורייתא. זענען קומען רבנן, און רבנן זאגן קוק אהער, ס'איז דא שניות אויכעט. ס'דא אזעלכע וואס מיר לייגן צו. יעצט מיר גייען נישט סתם אבי לייגן צוגעלייגט אין די וועלט אריין, סתם ווייסט וואס דער זאל זיין אסור, יענער זאל זיין אסור, ניין. ס'גייט מיט א סדר. דאס מיינט צו זאגן אזוי, אויף יעדע דאורייתא וואס דו האסט געטראפן, זאלסטו וויסן אויף דעם לייגן מיר צו א זאך וואס איז זייער ענליך. פארוואס? אה, כדי זאלסט נישט צוקומען צו די דאורייתא. אבער ס'מוז זיין עפעס א ענליכע זאך. און פאר דעם זאגט די ברייתא אזוי, די ערשטע זאך איז אם אמו ואם אביו. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. די גדליה, יעדער איינער ווייסט, ער קען נישט חתונה האבן מיט זיין אייגענע מאמע. ס'איז אן ערווה פאר אים. יעצט מאכט נישט קיין חילוק צו די טאטע איז געשטארבן, צו די טאטע האט זיך גע'גט, די זון קען קיינמאל נישט חתונה האבן מיט די מאמע. און פאר דעם זאגן רבנן קוק אהער, איך ווייס מדאורייתא נאר די מאמע אליינס איז אסור, אבער מיר לייגן צו אם אמו, די מאמע'ס מאמע, זי איז אויכעט אסור. דאס הייסט נישט נאר דיין מאמע, א מדריגה העכער, א דור העכער, די מאמע'ס מאמע, זי איז אויכעט אסור. יעצט אז איך גיי דיר נאר אסר'ן די מאמע'ס מאמע, עסטו מיר זאגן קוק אהער, די מאמע'ס מאמע, אה, זי איז טאקע אסור. וואס איז אבער מיט'ן טאטע'נס מאמע? דא האט שוין ווערן א confusion וואס יא וואס נישט, און ווייטער מיר צוקומען צו א שטרויכלונג. איז פארדעם האבן זיי געזאגט, ואם אביו, זאלסטו וויסן ס'נישט נאר די מאמע'ס מאמע, נאר די טאטע'ס מאמע, זי איז אויכעט אסור. עסטו מיר פרעגן איין מינוט, איז דאס נישט קיין גזירה לגזירה? תירוץ איז ניין, דאס איז אלעס איין category, מען רעדט דא פון די באבע. און פאר דעם צו גיין מאכן א חילוק, די מאמע'ס מאמע, די טאטע'ס מאמע, דאס מאכט שוין נישט קיין חילוק, דאס ווערט אלעס אנגערופן באבעס. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די צוויי לייגן מיר צו, פארוואס? וויבאלד ס'איז דא מדאורייתא וואס דיין מאמע איז אסור, גייען מיר צולייגן נאך צוויי וואס זענען ענליך, דיינע באבעס, דיין מאמע'ס מאמע מיט דיין טאטע'ס מאמע. די ברייתא גייט ווייטער, און די ברייתא זאגט קוק אהער, ווען דער גדליה, זיין טאטע, האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, ס'איז נישט זיין אייגענע מאמע, דער טאטע האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, ווייטער מדאורייתא אוודאי דאס אסור. זאגן רבנן קוק אהער, דו האסט אן איסור פאר דער טאטע'ס פרוי, מיר גייען דיר צולייגן, וועם לייג איך דיר צו? ואשת אבי אביו, נישט נאר דיין טאטע'ס פרוי, נאר דיין זיידע'ס פרוי, זי איז אויכעט אסור אויף דיך. דאס הייסט דיין טאטע'ס טאטע'ס פרוי, זי איז אויכעט אסור פאר דיך. ווייטער, ס'איז נישט דיין באבע, מען רעדט נישט דא פון א באבע, מען רעדט דא פון די טאטע האט געהאט א טאטע און ער האט געהאט נאך א פרוי, זאלסטו וויסן זי איז אויכעט אסור, פארוואס? אזוי ווי דיין טאטע'ס פרוי זי איז אויכעט אסור, אזוי אויכעט דיין זיידע'ס פרוי זי איז אויכעט אסור. אבער גיי, מען גייט נישט מאכן דא א חילוק צו די זיידע'ס פרוי דורכ'ן טאטן, און וואס דורכ'ן מאמע איז okay, און פאר דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן, ואשת אבי אמו, די זעלבע זאך איז אויכעט, די מאמע'ס טאטע'ס פרוי, ווייטער, ער איז אויכעט אסור וועגן דעם. נאכאמאל עסטו פרעגן, גזירה לגזירה? תירוץ איז ניין, מען רעדט דא פון די זיידע. די זיידע האט א עקסטערע פרוי, הגם באמת מדאורייתא וואלט עס געווען מותר, נאר וואס כדי זאלסט נישט צוקומען און נעמען די טאטע'ס פרוי, האט מען גע'אסר'ט זאלסטו וויסן דיין זיידע'ס פרוי, זיי זענען אויכעט אסור. איז נישט קיין חילוק צו איז דורכ'ן טאטן, דורכ'ן מאמע, ביידע זענען אסור. לאמיר נעמען נאך א טריט ווייטער. דער גדליה האט געהאט זיין טאטע, און דער טאטע האט א ברודער. יעצט דער ברודער מיטן טאטן, צוויי ברידער, די זעלבע טאטע. און אוודאי ווייסט מען דאך דאס איז א פעטער, און איך קען קיינמאל נישט חתונה האבן ווען דער פעטער האט יעצט געהאט א פרוי, קען איך נישט נעמען יענע פרוי. פארוואס? ווייל ס'איז מיין אייגענע מומע. ווייטער מן התורה זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר, דיין טאטע'ס ברודער'ס פרוי, דאס הייסט דיין מומע, זאלסטו וויסן, ס'איז אסור פאר דיך, דו קענסט זי נישט נעמען. ווייטער, לכאורה דאס איז נאר ווען ס'איז מיין טאטע'ס ברודער, און זיי זענען טאקע געהעריגע ברודערס, ווייל זיי ביידע האבן די זעלבע טאטע. דאס איז די איסור מן התורה. זענען קומען רבנן, און רבנן האבן צוגעלייגט זאלסטו וויסן, כ'לייג דיר צו אויכעט, ואשת אחי האב מן האם. אויב דיין טאטע האט נאך א ברודער, אבער ענק זיי share ן נישט די זעלבע טאטע, זיי share ן נאר די זעלבע מאמע, וואס באמת מדאורייתא וואלט עס נישט געווען אסור, זאלסטו וויסן, אונז אסר'ן מיר דאס, כדי זאלסט נישט צוקומען נעמען די מומע וואס איז יא א געהעריגע מומע, זאלסטו וויסן אפילו דא ווען דו האסט א ברודער, וואס דער ברודער איז טאקע נאר ענק share ן די זעלבע מאמע, זאלסטו וויסן, דאס ווערט אויכעט אנגערופן א מומע, און פאר דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן דאס איז אסור מדרבנן. יעצט ווייטער, וואלסטו געמיינט דאס בלייבט נאר ביי די טאטע? אויף דעם זאג איך דיר ניין. ואשת אחי האם מן האב. אזוי אויך זאלסטו וויסן, ווען די מאמע זאל האבן א ברודער, אבער די מאמע האט א געהעריגע ברודער, זיי האבן די זעלבן טאטן, זיין פרוי קענסטו אויך נישט נעמען, ס'איז דיין מומע. יעצט אין הכי נמי מדאורייתא איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, נאר וואס דא זענען ווייטער די שניות. און נאך מוזטו פרעגן גזירה לגזירה? תירוץ איז ניין. מ'רעדט דא פשוט פון די מומעס. וועגן דעם גיי איך נישט מאכן קיין חילוק צו ס'איז די מומע ווייל די טאטע האט נאך א ברודער וואס איז די זעלבע מאמע אדער נישט די זעלבע. סאו דא ווייטער מאך נישט קיין חילוק. זאלסטו וויסן מ'רעדט פון די זעלבע category, פאר דעם זאלסטו וויסן זיי זענען אסור. נאר מען קען דא קלערן, וואס איז ווען א מאמע האט נאך א ברודער וואס זיי share ן נאר די זעלבע מאמע, און יעצט דער ברודער האט חתונה געהאט, איז יענע פרוי אן ערוה צו נישט? דאס וועלן מיר זען אויף עמוד בית, דאס וועט די גמרא ארום רעדן דארטן. גייען מיר ווייטער, לאמיר גיין מיט נאך א טריט ווייטער. יעדער איינער ווייסט, דער גדליה האט שוין חתונה געמאכט א זון, ער האט א שניר, יעצט אוודאי מדאורייתא, כלתו איז אסור אויף אים, און אויף דעם זאגן רבנן ווייטער, כדי זאלסט נישט צוקומען צו אזא פראבלעם פון כלתו, גיי מיר דא צולייגן נאך עפעס. דו ווייסט וואס איך לייג דא צו? נישט נאר דיין זון'ס פרוי, נאר דיין זון'ס זון'ס פרוי, דאס איז אויכעט אסור. ווייטער דאס איז נאר אסור מטעם שניות. און אזוי אויך כדי זאלסט נישט צוקומען צו מאכן א טעות, איז דאס נאר מיין זון'ס זון'ס פרוי, אויב עס איז מיר דאך אן טאכטער דאס איז אנדערש, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וכלת בתו. אזוי אויך לאמיר זאגן דו האסט שוין חתונה געמאכט דיין טאכטער, און דיין טאכטער זי האט שוין אויך חתונה געמאכט א זון, איז יענע שניה פון דיין טאכטער זאלסטו וויסן, ווייטער אלס שניות זענען זיי אסור. זאגט די גמרא אבער ווייטער, זאלסטו אבער וויסן ומותר אדם באשת חמיו. דאס ווייסט דאך יעדער איינער, ווען איך זאל האבן מיין שווער, און מיין שווער האט חתונה געהאט, פארשטייט זיך זיין אייגענע שוויגער, אוודאי זי איז אסור מן התורה. וואס איז אבער אויב די שווער האט נאך א פרוי? דאס הייסט די שווער איז נישט אליינס, ס'איז דא די שוויגער, און חוץ דעם האט די שווער נאך עפעס א פרוי. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן דא איז אביסל אנדערש, ומותר אדם באשת חמיו, די פרוי פונעם שווער, דאס מעג איך יא נעמען, דאס הייסט איך גדליה, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט זי. און אזוי אויכעט, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה, ווייל דא בעצם זעמיר אראפגעפארן, ביז יעצט האבן מיר אייביג גערעדט פון די משפחה ארום גדליה, דא אויף איינמאל צונעם איך גדליה'ס פרוי'ס משפחה, און פון דעם לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזער גדליה. לאמיר זאגן די גדליה, חוץ דעם וואס ער געהאט זיין אייגענע פרוי, האט ער חתונה געהאט מיט נאך א אנדערע פרוי. יעצט די אנדערע פרוי האט שוין אריינגעברענגט into די marriage קומט זי מיט קינדער. דאס ווערט אנגערופן חגוי. דאס הייסט, לאמיר זאגן, די פרוי איז אריינגעקומען מיט א זון. איז דער זון ווערט אנגערופן א step-son, חגוי. און פון דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ובאשת חגוי. אזוי ווי די גדליה מעג חתונה האבן מיט זיין שווער'ס פרוי, זאלסטו אויך וויסן, דער גדליה מעג חתונה האבן אז ער האט א step-son, און יעצט דער step-son האט חתונה געהאט מיט א פרוי, זאלסטו וויסן די פרוי איז מותר צו אים. ס'איז בכלל נישט קיין שייכות נישט צו אים, ס'איז עפעס א couple וואס באמת זיין פרוי האט אריינגעברענגט into די marriage, און פאר דעם ס'איז נישט זיינע אייגענע קינדער, ס'איז פשוט איך קוק עס אן כאילו זיין step-זון, איז זאלסטו וויסן די פרוי פונעם step-זון, ווייטער, ווען א פאל ווען די step-זון זאל יעצט שטארבן, צו האט זיך גע'גט, קען דער גדליה גיין חתונה האבן מיט די פרוי. אבער זאלסטו וויסן, ואסור בבת חגוי. אבער לאמיר זאגן די couple, זיי לעבן, און זיי האבן געהאט א קינד, זאלסטו וויסן די טאכטער איז יעצט אסור פאר גדליה. אויף דעם זאגט די גמרא נאך א זאך, וואס איז אבער דער חגוי אליינס, דער step-son, וואס איז זיינע הלכות? און אויף דעם זאגט די ברייתא, וחגוי מותר באשתו, דער חגוי, ער האט נישט קיין פראבלעם מיט גדליה'ס פרוי, זיי זענען בכלל נישט קיין משפחה, זאלסטו וויסן ווען גדליה איז שפעטער געשטארבן, צו האט זיך גע'גט, קען ער גיין חתונה האבן מיט זי, ובתו, אזוי אויכעט, קען נעמען די טאכטער פון גדליה. אין הכי נמי, אז די מאמע פון די step-son, פון די step-זון איז טאקע די פרוי פון גדליה, אבער למעשה די גדליה, די step-son, מיטן טאכטער פון גדליה, זיי זענען בכלל נישט קיין משפחה נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען ער חתונה האבן צו זי. און פאר דעם זאגט די ברייתא, וחגוי מותר באשתו, ובתו. יעצט לייגט די ברייתא צו נאך א אינטערעסאנטע זאך. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ואשת חגוי אומרת לו. דאס הייסט די פרוי פונעם step-זון זאגט צו גדלי' קוק אהער, איך וויל דיר באווייזן א אינטערעסאנטע זאך. אני מותרת לך. איך בין באמת מותר פאר דיך. דאס הייסט איך, וואס איך בין די שניר כאילו פון דיין פרוי, איך בין נישט קיין שום פראבלעם קעגן דיך. אבער בתי אסורה לך, מיין טאכטער, זי איז אסור פאר דיך. קומט אויס אינטערעסאנטע מציאה. די מאמע זי איז מותר, און די טאכטער זי איז אסור. מיר באלד זעהן וואס די חידוש איז אין דעם. נאר לאמיר א מינוט צוריק גיין וואס די גמרא האט פריער געזאגט, בת חגו, האסטו געזאגט זאלסטו וויסן, די בת חגו זי איז אסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די בת חגו די טאכטער דא איז אסור, פרעגט די גמרא וואס? פשוט, די בת חגו דאורייתא היא, וואס די גרויסע חידוש דארטן? ס'איז א קלארע פסוק, דכתיב אין די תורה שטייט את בת בנה ואת בת בתה, so וואס די גרויסע חידוש? און מער ווי דאס, דו ברענגסט מיר דא א גאנצע ליסט פון שניות, שניות מיינט זענען נאר אסור מדרבנן, ס'איז משמע פון דעם שמועס דא אז אין הכי נמי, די פרוי פונעם חגו, זי איז טאקע מותר פאר גדליה, אבער די טאכטער זי איז אסור. איין מינוט, דא רעדט מען א גאנצע ליסט פון דרבנן'ס, דאס הייסט לכאורה די קינד, די טאכטער איז אסור פארוואס? מדרבנן א שניות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ס'נישט אמת, ס'איז א פסוק, ווי די תורה זאגט אונז, את בת בנה ואת בת בתה. דיין פרוי'ס טאכטער, נישט קיין חילוק צו ס'איז דורך א זון דורך א טאכטער, זאלסטו וויסן דאס איז אסור. און מילא ווי קומט עס אריין בכלל אין די ליסט, וואס די ליסט לכאו' איז נאר דרבנן'ס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, משום דקרבה למיתנא סיפא, וויבאלד מ'האט געוואלט צוקומען צו דעם חידוש פון די סיפא. ווי די סיפא האט אונז דאך געזאגט, אז אשת חגו אומרת לו אני מותרת לך, ובתי אסורה לך. די ברייתא לייגט דאך צו דעם דין, אז די חגו, די פרוי פונעם חגו זאגט צום גדליה, קוק הער, איך בין מותר, אבער מיין טאכטער זי איז אסור. און אויף דעם לייגט איך צו, ואף על גב דבתי אסורה לך מדאורייתא אין הכי נמי, אז די טאכטער זי איז אסור מדאורייתא, אבער בדידי לא גזר בה רבנן. און דאס האט די ברייתא געוואלט צולייגן, זאלסטו וויסן די גזירה דרבנן איז נישט געגאנגען אויפן אשת חגו. הגם באמת די אשת חגו האט א טאכטער וואס זי איז אסור מדאורייתא. זאלסטו אבער וויסן, די אשת חגו זי איז נישט אסור. און פאר דעם דערמאן איך עס דא, ווי העסטו וויסן בכלל אז די טאכטער פונעם פון אשת חגו, ווי ווייסטו אז זי איז אסור, פאר דעם דארף איך דיר דערמאנען תנא רישא נמי בת חגו, זאלסט וויסן וואס איר הלכה איז, און מיט דעם וואס דו ווייסט יעצט אז די טאכטער פון חורג אז זי איז טאקע אסור, אסור מדאורייתא, קען זי יעצט זאגן די statement זאלסטו וויסן, איך בין מותר, אבער מיין טאכטער זי איז, איך בין מותר, מיין טאכטער זי איז אסור. נאר די גמרא פרעגט יעצט איין מינוט, אויב קומסטו מיר זאגן ס'דא אזא מציאות אז די מאמע איז מותר און די טאכטער איז אסור, און דו ברענגסט מיר דאס ארויס אלס חידוש צו זאגן קוק הער, רבנן האבן נישט גוזר געווען פאר די מאמע נאר פאר די טאכטער, פרעג איך דיר אזוי, אי הכי, אשת חמיו נמי תימא. לכאורה, איך קען דיר זאגן די זעלבע זאך ביי די אשת חמיו, די פרוי פונעם שווער, קען זי אויכעט זאגן אני מותרת לך, ובתי אסורה לך. פארוואס? דהויא אחות אשתו. לכאו' האב איך נאכמאל די זעלבע מציאות. אונז האבן דאך געזאגט אז די שווער האט נאך א עקסטער פרוי, זאלסטו וויסן, די גדלי' קען חתונה האבן מיט זי. לאמיר מינוט טראכטן, אויב ס'איז דא ארויסגעקומען יעצט נאך א קינד, זיי האבן געהאט א טאכטער, מיין שווער'ס פרוי, דאס הייסט מיין שווער האט געהאט א טאכטער, צוזאמען מיט די אנדערע פרוי, איז אוודאי זי איז אסור פאר גדליה. פארוואס? ווייל למעשה גדליה האט שוין חתונה געהאט מיט איין שוועסטער, און ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. יעצט אין הכי נמי די צוויי שוועסטערס זענען נאר שוועסטערס ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, אבער שוועסטערס זענען זיי. און אויב אזוי לכאו' קען איך זאגן די זעלבע זאך דא נאכאמאל. די פרוי פונעם שווער זאגט, קוק אהער, מיט מיך מעגסטו חתונה האבן, אבער מיט מיין טאכטער מעגסטו נישט חתונה האבן. און פארוואס ברענגט עס נישט ארויס די ברייתא? און אויף דעם זאגט די גמרא די תירוץ איז, ס'איז דא א שטיקל חילוק, הא פסיק ליה הא לא פסיק ליה, הא לא פסיקא ליה. אין אזא סארט פאל, די טאכטער פונעם שווער'ס פרוי, זי קען אמאל ווערן מותר פאר גדליה, זי בלייבט נישט לעולם ועד אסור. פארוואס? ווייל אויב גדליה'ס פרוי אליין שטארבט, איז דאך דא א היתר, דו קענסט גיין חתונה מיט די שוועסטער פון די פרוי. ביי אלע עריות, די איסור ערווה בלייבט לעולם ועד, נישט קיין חילוק צו יענער איז געשטארבן, לעבט נישט, מיקס נישט, מאכט נישט קיין שום חילוק. דא מאכט עס יא אבער חילוק, אונז האבן געלערנט דאס איז די איינציגסטע ערווה וואס ס'מאכט א חילוק. און פון דעם קומט דאך אויס, אין אזא פאל קען אמאל זיין ווען זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן, עט ער קענען נעמען די שוועסטער, בלייבט זי נישט אסור לעולם ועד. און פון דעם וויל די ברייתא דאס נישט דערמאנען. און פון דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען איך רעד אז ס'דא אזא מציאות, די מאמע איז מותר די טאכטער איז אסור, דערמאן איך נישט דעם פאל, ווייל דא קען זיין די טאכטער וועט אויך ווערן מותר. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ניין, ס'איז נאר אין אזא סארט פאל, וואס הייסט, אשת חגו, זי זאגט, איך בין מותר, מיין טאכטער זי בלייבט לעולם ועד אסור אויף דיך, ווייל דאס איז דאך איסור דאורייתא, און נאך אלץ וויל איך דיר ארויסברענגען זאלסטו וויסן, אויף מיך האט מען נישט געמאכט קיין גזירה, און די טאכטער זי איז אסור מדאורייתא. און פאר דעם, דא איז א אינטערעסאנטע חידוש, ווייל די איסור בלייבט לעולם ועד. מה שאין כן ביי די טאכטער פון מיין שווער'ס פרוי, דאס בלייבט נישט אייביג, ווייל אויב זיין אייגענע פרוי איז שוין געשטארבן ווערט זי מותר, און פאר דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, הא פסיקא ליה, הא לא פסיקא ליה.